alena to malebbita Al-Mukarram Doktor Muhammad Agus, MTHI, jauh-jauh dari Mangkoso untuk bisa bersama-sama dengan kita. Ikut berpartisipasi untuk pembangunan masjid yang kita cintai. Demikian, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Alena to malebbiki anggota DPRD Provinsi Sulawesi Selatan yang sempat hadir, hadirin hadirat yang tidak sempat kami sebutkan satu persatu, yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Riolo de'napa nakipatterui ceramata ri lalenna kesempatan malebbi ewe. Untuk lebbi abbarakka'na, loni mai lebbi riolo bacangiwi Suratul Fatihah Nabikkeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duae to pajajiatta iya maneng, Duae to pajajiatta iya maneng, sininna guru-gurutta iya purae pagguruki nennia didiki, nennia sininna to panritata, semua ulama di mana pun mereka berada. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Hadirin ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Makkedai werekkadana to panritata, "Innallaha qad ya'tika bin ni'mah wa la ya'tika bil barakah." Makkeda to panritata, "Innallaha qad ya'tika bin ni'mah wa la ya'tika bil barakah." Namajeppunna Puang Allahu Ta'ala wedding jaji nawerengngi pappenyameng, nekiya de nawerengngi barakka. Sesungguhnya Allah bisa jadi memberikan nikmat kepada kita, tetapi Allah tidak memberikan berkah kepada kita. Pertanyaan, magiro naengka pappenyameng de gaga barakka'na? Makkeda to panritata, "Li'annaka akhaztan ni'mah wa taraktal mun'ima." Nasaba wedding jaji mutarimai pappenyamenna, nekiya muallupaiwi Puang mabbere pappenyamengnge. Mengapa ada nikmat tidak ada berkahnya? Karena kita hanya menerima nikmatnya, tetapi lupa kepada yang memberi nikmat. Tetapi alhamdulillah, wengkalingai denre sambutanna alena to malebbitta ketua panitiae, malaka kesimpulan ri makkedanna masyarakatna Mangai termasu'i natarima pappenyamenna Puangnge sekaligus marengngerang ri Puangnge. Mengapa demikian? Karena alhamdulillah, proses pembangunan Masjid Nurul Iman itu selesai bukan karena satu orang atau dua orang, tapi itu adalah kerjasama dari masyarakat Mangai, baik yang ada di kampung sendiri maupun yang berdomisili di luar kampung. Aga bettuanna, barakka'na iyahe masijitta napaturungngi Puang Allahu Ta'ala setidaknya dua saba'na. Upakulingi, barakka'na iyahe masijitta napaturungngi Puang Allahu Ta'ala setidaknya dua saba'na. Tega yaro? Yang pertama, karena adanya kebersamaan. Engkangenna asseddi-seddingetta. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Kulu jami'an wa la tafarraqu." Makan bersamalah kalian dan jangan bercerai-berai. Makanlah secara bersama-sama dan jangan bercerai-berai. Fa innal barakata ma'al jama'ah. Nasaba iyatu barakkae sibawai asseddi-seddingengnge. Keberkahan selalu berada dalam kebersamaan. Wengkalingero denre, ternyata masyarakatta ada yang tinggal di Jakarta, ada yang tinggal di Makassar, ada yang tinggal di Nabire, ada yang tinggal di sini, di sini, dan di sini. Tentu dengan profesi dan pekerjaan yang berbeda-beda. Tetapi alhamdulillah, perbedaan profesi, perbedaan usaha mungkin beragam, tapi kita punya satu kesamaan, sama-sama ingin membangun kampung sendiri. Alhamdulillah, tepu masijitta. Aga bettuanna yaro? Hidup bermasyarakat mungkin ada keragaman. Hidup bermasyarakat mungkin ada perbedaan. Tetapi jangan gara-gara perbedaan dan keragaman menyebabkan rusak persatuan. Tetapi insya Allah, perbedaan dan keragaman bila diramu dengan baik akan menjadi kekuatan yang lebih besar di kemudian hari. Dan saya kira iyanaro maddupa ri masijitta he. Biasa urampe makkeda pelangi itu indah bukan karena satu warnanya, tapi pelangi itu indah karena pelangi memiliki banyak warna yang berbeda. Merah, kuning, hijau di langit yang biru, itulah pelangi yang indah. Tapi rahasia keindahan pelangi karena warna-warna yang berbeda tidak pernah bertengkar antara satu dengan yang lain. Alhamdulillah, barakkana asseddi-seddingetta jaji masijitta. Narimakkuannanaritu yang kedua, barakka'na iyahe masijitta, nasaba ternyata masyarakatna kampotta simata marengngerang mui ri Puang Allahu Ta'ala. Semua ingat kepada Allah. Nasaba taparajaika addampeng. Engka haddese'na Nabitta rampe. Ada hadisnya Nabi yang menyebut, makkedai Nabitta, "Man asraja fi masjidin sirajan, Nigi-nigi tau palluai lampunna masiji'e, man asraja fi masjidin sirajan, nigi-nigi tau palluai lampunna masiji'e, lam tazalil malaikatu wa hamalatul arsy tastaghfiruna lahu. Namajeppunna malaeka'e simata engkai mellau addampengengngi ri Puang Allahu Ta'ala. Madama fi dzalikal masjidi dau'un min dzalikas siraji, selama mallua mupi lampunna masiji'e. Makkeda Nabitta, siapa yang menyalakan lampunya masjid, maka malaikat akan selalu memohonkan ampunan kepadanya selama lampu itu masih menyala. Makkeda Nabitta, nigi-nigi palluai lampunna masiji'e, napallua bawang, nariallau addampengeng ri malaeka'e. Upakulingi, napallua bawang, nariallau addampengeng ri malaeka'e. Maga naro narekko alena mettona melliangngi balong. Upakulingi, napallua bawang lampunna masiji'e, nariallau addampengeng ri malaeka'e. Maga naro narekko alena mettona melliangngi balong. Aga bettuanna yahe? Makkedai to panritata, narekko elo'ki missengngi tanra-tanranna tau salama'e marippe, narekko elo'ki missengngi tanra-tanranna tau salama'e malemma na magampang, tanda-tandanya orang selamat itu mudah dilihat. Tega yaro? Narekko rilomoiyangngi atinna, lokka patuoi masiji'e. Saya ulangi, tanda-tandanya orang selamat apabila dimudahkan hatinya untuk menghidupkan masjid. Nasaba dua tellu kampong engka masiji, tapi samanna de' natuo masiji'e. Tebbangunang, tejjamaah. Ya, upakulingi, engka kampong samanna de' natuo masiji'e, tebbangunang, tejjamaah. Bangunanna de' namadeceng, jamaahna lari medde. Neki alhamdulillah, utangnga-tangngai jamaata e, alhamdulillah, maroa jamaata. Utangnga-tangngai masiji'ta, masya Allah, makessing masiji'ta. Oleh karenanya, mudah-mudahan semua orang yang terlibat dalam proses menghidupkan masjid ini, apakah dari segi fisik atau dari segi jamaah, mudah-mudahan mancaji sabai naripassalama matti ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Taparajaika addampeng, aja tapandang entengngi masiji'e. Mohon maaf, eloka cedde maccurita. Kejadian pada tahun 2019 yang lalu. Tahun 2019 yang lalu. Ketika dikerjakan proses pembangunan rel kereta api di Barru. Wettunna ijama pembangunan rel kereta api di Barru. Ternyata iyaro wettue natuju lebbai seddie akkebburukeng. Pas jalur rel kereta api, natuju lebbai seddie akkubburukeng yang dekat dengan pesantren DDI Mangkoso. Yang dekat dengan pesantren DDI Mangkoso, asenna iyaro akkebburukengnge, akkebburukenna Capoe. Kalau kita dari Mangkoso menuju ke kampus 2 Tonrongnge, ilaloi iyaro kebburu'e. Ternyata waktu itu proses pembangunan rel kereta api tersendat, bettuanna tidak berlanjut, gara-gara ahli waris yang ada di pekuburan itu menolak pembangunan rel kereta api. De' namaelo palalaiwi rel kereta api kebburu'e. Singkat cerita, berulang kali dilakukan mediasi, selalu gagal. Sewwa wettu, Dinas Perhubungan Kabupaten Barru bersama dengan Kepala Pembangunan Proyek Rel Kereta Api mengadakan pertemuan. Kebetulan naundaka hadere. Walhasil, saya pun hadir. Oleh karenanya, iyaro wettue sempaka makkutana, makkedaka, purapi bukai kapang. Ya. Apa makalale seddi ku macceramaki namanre tauwe. Upakkulingi. Makkutanaka, makkedaka, pura muki garo mangngolo ri anre gurutta Mangkoso? Pura muki garo mangngolo ri anre gurutta Mangkoso? Mappebaliwi Kepala Dinas Perhubungan makkeda, "Di situlah kesalahan kami, Ustaz, karena tidak pernah datang menghadap ke anre gurutta." Gangkanna malaka kesimpulan makkedaka, sebenarnya masyarakat Mangkoso tidak keras kepala. Malemma mua ipakedo, yang penting pura mui mabbicara purae nala tomatoa. Pura mui mabbicara nalai tomatoa. Iyanaritu anre gurutta Mangkoso. Singkat cerita, kami fasilitasi untuk ketemu anre gurutta. Makkedani gurutta, "Pattentuni wettunna, olli manenni iyaro keluargana tomatewe, lokapa matu mabbicara." Singkat cerita, ditentukanlah waktunya. Diundanglah semua ahli waris orang mati ini. Singkat cerita, mabbicara gurutta. Sepanjang gurutta bicara, tidak pernah beliau mengatakan pindahkan kuburan. De nakkeda gurutta palette'i kebburu'e. Tapi anre gurutta hanya menyampaikan beberapa hadis yang menunjukkan boleh-boleh saja dipindahkan kuburan apabila ada alasan darurat. Tapi gurutta tidak mengatakan pindahkan kuburan. Selesai gurutta bicara, lesso gurutta pole mimbarae, langsung semua masyarakat sepakat pindahkan kuburan. Tappa sepakat maneng masyarakat e palette kebburu'e. Begitu masyarakat sepakat pindahkan kuburan, Pak Camat dan Pak Kapolsek Kecamatan Soppeng Riaja di Mangkoso datang menghadap kepada kami. Tappa makkedai Pak Camat, "Pak Ustaz, kami sepakat idi ripuminasa pammulewi palettei kebburu'e." Saya, makkedai Pak Camat, "Kita, Pak Ustaz, yang diharapkan untuk memulai memindahkan kuburan." Gangkana makkedaka, "Aja'na kapang naiya. Nakebburu tu he, namalolo mupi e." Ternyata makkeda Pak Camat, "Tidak, Pak Ustaz, kita yang diharapkan." Mengapa? Karena gurutta yang sudah memberi pencerahan, oleh karenanya manittunnai suro pammulewi palettei. Walhasil, disepakatilah. Makkedaka ipattentuni pale wettunna. Makkedaka makessingngi narekko kita mulai pada hari Rabu. Kita mulai pada hari Rabu. Singkat cerita, maddeppungeng manenni masyarakat e. Sebelum dimulai digali kuburan, mabbicaraka lebbi riolo. Makkedaka, apabila nanti ketika kuburan sudah digali, kita menyaksikan sesuatu yang baik, tidak apa-apa diceritakan. Tapi apabila kita menyaksikan sesuatu yang buruk, tasamponi batu malepang, aja'na nalele lokka ri tolaingnge. Artinya cukup menjadi rahasia kita. Singkat cerita, ipammulaini. Sebelum ukae iyaro kebburu'e, ubacangngi lebbi riyolo paddoangeng. Setelah itu, upammulai wekka tellu. Baru pindah ke kuburan sebelah, ubacangngi paddoangeng, ipammulaisi wekka tellu. Singgah ke kuburan sebelah, makkuro matteru. Selanjutnya diteruskan oleh petugas untuk menyelesaikan proses penggalian. Akuasanna Puang Allahu Ta'ala. Setelah kuburan digali, jumpa manenni modele'na to matewe. Jumpa manenni modele'na to matewe. Ternyata ada satu kuburan mappatakkajenna memunculkan satu pembelajaran besar. Iyaro kebburu'e to mate makkunrai. Ketika digali, suaminya hadir menyaksikan, anak-anaknya juga hadir menyaksikan. Tahun ini 2019. Ikae iyaro kebburu'na, akuasanna Puang Allahu Ta'ala, jumpa to matewe, sukku wujudna, sempurna jasadnya, maloppo taunna. Ipenre menre di, nainappa ipasulle kain kafannya. Setelah dimakamkan kembali, dipindahkan kuburan. Utanaiwi lakkainna setelah proses pemakaman. Makkedaka, "Pak Aji, elokka makkutana, taung siaga namate Ibu Aji? Tahun berapa meninggal Ibu Aji?" Mappebali makkeda, "Tahun 2009." Berarti 10ni taung matena. Sudah 10 tahun dimakamkan. Makkutanaka makkeda, "Pak Aji, mudah-mudahan yang dilihat ini baik. Mudah-mudahan yang dilihat ini tanda-tanda kemuliaan. Tapi elokka makkutana, aga memenro najama Ibu Aji wettunna tuo, sampai-sampai dimuliakan seperti ini, sukku wujudna, sempurna jasadnya setelah 10 tahun dimakamkan?" Ternyata makkeda lakkainna, "De' to sedding gaga istimewa, Pak Ustaz. Tetapi iyaro beneku engka wita dua sipa'na tuli napannennungeng." Makkutanaka makkeda, "Aga ngare'na ro, Pak Aji?" Nabali makkeda, "Satu, iyaro baineku guru pangaji." Gangkanna idi guru pangngajie sadiaki. Yang kedua, makkedasi, "Iyaro baineku, Pak Ustaz, de' nassempajang lima wettu sangadi kui masiji'e Mangkoso." Artinya, istrinya tidak melaksanakan salat lima waktu kecuali di masjid berjamaah. Gangkanna wewa majjama iyaro lakkainna, nainappa ka makkeda, mudah-mudahan iyatu tarampewe mancajiwi aggurung bahwasanya siapapun yang dimudahkan oleh Allah untuk menghidupkan masjid, maka itu adalah tanda-tanda keselamatan baginya. Oleh karenanya, sukkuruki, sukkuruki idi maneng iwerengnge asagenangeng ri Puang Allahu Ta'ala, iwerengeng dalle maega ri Puangnge, na ternyata natimparengngi arota Puang Allahu Ta'ala untuk padecengiwi masijitta. Mudah-mudahan iyaro gau'ta mancaji tanra-tanrang asalamarengngi ri seseta. Nasaba pastinya maega tau elo tapi dega maka. Upakulingi, mega tau elo tapi dega maka. Engka to tau mega maka de sinelo. Yapo masyarakatta engka naelo, eloi na engka. Engka siaji selletta matanre ladde elo'na, tapi madodong ladde makana. Tapi engka to siaji selletta maega maka, tapi de siseng gaga elo'na. Ri esso ri monripi matu nappa massesse kale. Taparajeka dampeng. Engka aya ri lalenna akorangnge. Engka aya ri lalenna akorangnge. Makkeda Puang Allahu Ta'ala, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa. Makkeda Puang Allahu Ta'ala, wa anfiqu mimma razaqnakum. Infakkanlah sebagian rezeki yang telah Kami berikan kepadamu. Tabalancai, assidekkaki, berinfakki, nasaba dalle iya engkae nawerengngi Puang Allahu Ta'ala, min qabli ayya'tiya ahadakumul maut, sebelum kematian itu datang menghampirimu. Taparajeka dampeng, berdasarkan iyaro denre ayae, ripahangngi ri makkedanna Puang Allahu Ta'ala, nasuroki massidekka, nasuroki massekke, nasuroki berinfak sebelum kematian datang. Pertanyaan, agaro kira-kira hikmana napassidekka narampe Puang Allahu Ta'ala? Magi na de' nakkeda, tare mega baca korammu riolo teppolena amatengnge? Magi na de' nakkeda, tare mega sempajang sunna'mu riolo teppolena amatengnge? Tapi yang disebut oleh Allah, wa anfiqu, berinfaklah, bersedekahlah. Ternyata makkeda to panritata, narekko engka tau mate, narekko engka tau mate, silalona massarang tubunna sibawa nyawana, iyaro lapong to mate maddararingngi ri Puangnge, gora mangngolo ri Puang Allahu Ta'ala, bara kuaga iparewe'i paimeng ri lino. Pertanyaan, tega dasarna? Lanjutanna ayae, makkeda Puang Allahu Ta'ala, fayaqula. Narekko engka tau silalona mate, iyaro lapong to mate matteru mabberekkada ri Puang Allahu Ta'ala makkeda, "Rabbi, laula akhartani ila ajalin qarib." E Puang, bennengnge tatundai amatengekku namu cinampe mua. Ya Allah, sekiranya Engkau tunda kematianku, sekalipun hanya sebentar, fa assaddaqa, pasti saya kembali bersedekah, pasti nreweka massidekah. Pertanyaan, magiro lapong to mate nellauwi ri Puang Allahu Ta'ala, bara kuaga iparewe'i massidekka? De nakkeda, "E Puang, tapareweka tuo ri lino untuk umrah." Tania umrah nellau, de nakkeda, "Oh Puang, tapareweka nrewe ri lino untuk mangaji. Tapareweka ri lino taro mega sempajang sunnakku." Tapi makkedai, "Rabbi, laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa." E Puang, bennengnge tatundai amatengekku, namu cinampe mua tatundana, fa assaddaqa, elokka nrewe massidekka. Pertanyaan, magi napassidekka narampe? Makkeda to panritata, kuniro monro hikmana passidekkae. Nappai massarang tubutta sibawa nyawata, nappai massarang tubutta sibawa nyawata, napitaiyanni Puang Allahu Ta'ala alebbirenna. Oleh karenanya, bukan berarti menyanjung, bukan berarti memuji dan memuja, tetapi semua pihak yang terlibat dalam proses pembangunan Masjid Nurul Iman ini, sukkuruki maraja ri Puang Allahu Ta'ala, nasaba engkana tu taro-tarota. Upakkulingi, engkana tu taro-tarota, mamadaini yahe, ipancaji boko salama lino lattu ahera. Taparajaika addampeng, walangi perbandingan. Malebbi massempajang sunnae, malebbi mangngajie, tetapi iyapa narilolongeng appalanna narekko ijamai. Salat sunnah itu mulia, baca Quran itu mulia, tapi nanti berpahala kalau kita lakukan. Selesai dilakukan, selesai pahalanya. Tetapi engka amala nulle mateni, de nengka nappettu appalanna. Upakkulingi, engka amala nulle mateni, mungkin kita sudah hancur di dalam kubur, tapi insya Allah pahalanya tidak pernah berhenti mengalir. Pertanyaan, amala aga yaro? De gaga kalai passidekkae sibawa wakkafe'e. Dan inilah peran aktif kita semua. Sempajang sunnah, ku massempajaki engka appalang. Ku selesai si ijama, selesai si appalang. Tetapi puraki massidekka, selama engka mua tau massempajang ri masiji'ewe, selama madeceng mui tettonna masijitta, insya Allah namu mateni lari matteru appalangnge, aga saba'na barakka'na passidekkae nennia wakkafe'e. Ekkunihe asukkuruketta idi manengngi. Tapi nulle engka makkeda, "Awwah, magi nanappa wengkalinga, Ustaz? Coba wettunna de'pa natepu masiji'e, wedding tona massumbang, naseleseni je tu he." Taparajeka dampeng. Narekko seleseni pale bangunanna masijitta, tapatuoi masiji'e. Bukan dari segi fisiknya, tapi tapatuoi masiji'e nasaba engkaki hadere mabbere jama ri masijitta. Taparajeka dampeng, de naweddingngi pandang ente iyatu mallurewe'e tama masiji'e, de naweddingngi pandang ente iyahe mallurewe tama masiji'e. Konon, engka seddi hadis qudsi. Hadis qudsi bettuanna adanna Puang Allahu Ta'ala, tapi tania akorang. Makkeda Puang Allahu Ta'ala, "Inna buyuti fi ardi al-masajidu." Namajeppunna bolaku ri lebo'na tanae, iyanaritu masiji'e. Makkedai Puang Allahu Ta'ala, "Inna buyuti fi ardi al-masajidu." Namajeppunna bolaku ri lebo'na tanae, iyanaritu masiji'e. "Wa inna zuwari fiha ummaruha." Adapun orang-orang yang menziarahiku di bumi adalah orang yang memakmurkan masjid. Makkeda Puang Allahu Ta'ala, "Fatuba, fatuba li abdin." Sungguh beruntung seorang manusia, tatahhara fi baitihi, majjenne'i ri bolana. Summa zarani fi baiti, nainappa lokka siaraika ri bolaku. Upakulingi, makkeda Puang Allahu Ta'ala, upe'paha seddie tau majjenne'i ri bolana, nappa lokka siaraika ri bolaku. Makkeda Puang Allahu Ta'ala, "Fa'alal mazuri ay yukrima zaira," wajib bagi yang diziarahi untuk memuliakan yang datang menziarahi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, waji'i ri sesena to risiaraiye, pakalebbi'i tau engkae hadere siaraiwi. Aga bettuanna yaro? Jancinna Puang Allahu Ta'ala, elo pakalebbi'i tau engkae hadere roa-roaki masiji'e. Gangkanna, Bu, sukkuruki he. Macantikni masijitta. Macantikni masijitta. Elo mani iroa-roaki iyahe masiji'e. Oleh karenanya, iyaro denre alena to malebbita, Bapak anggota dewan, Pandi Irfan, wettukku tama, matteruka nabici. Makkeda, "Ustaz, megangi makkunrai?" Makkeda, "Ustaz, megangi makkunrai?" Gangkana makkedaka, "Samanna uwita sininna jama-jamang madecengnge, mega metto makkunrai. Majelis taklim makkunrai. De'pa gaga uruntu majelis taklim oroane." Makkunrai. Mammerajeki, makkunrai to mega. Halal bihalalki, makkunrai to mega. Mammolu, ya lebba'na. Mega makkunrai. Oleh karenanya, sukkuruki, nasaba mega mua makkunrai ri kampotta. Yakinga iya, makkeda selama kedomui makkunrai ri masiji'e, insya Allah tuwoi masiji'e. Yakinga, Makkeda selama kedomui makkunraie ri masiji'e, tuwoi masiji'e. Madodongngi nyawana oroanewe hadere ku de'gaga beppa. Naiga pakangkai beppae? Makkunrai. Selama kedomui makkunraie, insya Allah tuwo masiji'e. Gangkanna, Bu, eloka maccurita. Wettukku makkakae, menjelang selesai S1, kami KKN di daerah Pinrang, tepatnya di daerah Lemosusu, Pinrang. Lalengnge menre Bakaru. Ternyata iyaro kampongnge makessing asseddi-seddingenna masyaraka'e. Ketika Pak Lurah ada kebijakan, masyarakat gampang bekerja, malemma kedo masyaraka'e majjama. Sewa wettu, iyaro wettue makkutanaka di Pak Lurah. Makkedaka, "Pak Lurah, agaro tapake namalemma mappakku kedo masyaraka'ta? Setiap kali ada kebijakan, masyarakat gampang bekerja." Makkeda Pak Lurah, "Ndi, yang saya pakai di sini, kalau ada kebijakan, perempuan terlebih dahulu saya suruh untuk bergerak. Makkunraie lebbi riolo usuro kedo." Makkedaka, "Magi na makkunraie, Pak Lurah? Magi na tannia orowane?" Makkeda Pak Lurah, "Prinsipku iya, Ustaz, makkedai, bila perempuan sudah bergoyang, laki-laki akan berdiri." Makkeda prinsipna ero Pak Lurah, ku kedoni makkunraie, tettonni orowane. Gangkanna yakin ahe. Selama kedomui makkunrainna Nurul Iman, insya Allah tuwoi masijitta. Nekia taparajaika dampeng. Taparajaika dampeng. Engka manenni haderehe. Sabbingi masijitta. De'gaga laing ahadereketta ri lalenna iyewe onrongnge, nasaba elokki lolongeng barakka maraja pole ri Puang Allahu Ta'ala. Sitongenna, waktu kami dihubungi, nasaba alena to malebbitta panitiae, sitongenna napuminasa ladde'i anre gurutta Mangkoso hadere ri onrongngewe. Walhasil, dijadwalkan tanggal 25. Tapi ternyata anre gurutta tidak memungkinkan. Ada informasi terbaru, dipindahkan ke hari Rabu tanggal 26. Mangngolosi panitiae di gurutta. Kembali gurutta tidak memungkinkan. Nasaba kemarin dan hari ini di Barru ada kegiatan Maulid Akbar tingkat kecamatan. Maulid Akbar tingkat kecamatan. Kemarin Kecamatan Barru, hari ini Kecamatan Tanete Riaja. Maulid Akbar yang dilakukan oleh Baznas Kabupaten Barru. Baznasna Berru. Nasaba makkuro wita carana Baznas Barru, sosialisasi dan pendistribusian zakat biasa dilakukan dalam rangka kegiatan Maulid Akbar. Nasaba alhamdulillah, sekke'na Berru de' tomma na maega. Sekke'na Berru de' tomma na maega. Tahun 2021 de' tomma na maega sekke'na Berru, hanya 28 miliar. Cedde'mi, cedde'mi. Iyanaro yabbage-bageang dalam rangka yahe Maulid Akbar, gangkanna gurutta tidak bisa hadir. Ternyata yaro panitiae napuminasa ladde gurutta hadere, tapi karena gurutta tidak sempat, oleh karenanya manittunna nasorong. Iyanaro nassabari to hadere ri onrongngewe. Tapi aba aga hubunganna yahe ceramata ri lalenna kesempatangnge, taparajaika dampeng. Engkaki tu hadere, de'gaga laing akkatta sangadi barakka ripuminasa. Barakka. Na iya pribadi, wettukku nahubungi panitiae, rimakkedanna ipalette'i acara peresmian masjid dari hari Selasa ke hari Rabu, tappa maloppo nyawaku nataro. Aga saba'na namaloppo nyawaku? Nasaba ipammulewi yahe masijitta diresmikan pada hari Rabu. Pertanyaan, maga memengngi narekko esso Arabai? Ternyata engka haddese rampe. Dan itu ditemukan dalam kitab Ta'limul Muta'allim. Makkedai Nabitta, "Ma min syai'in budi'a yaumal arbi'a'i illa wa qad tamma." De'gaga anu madeceng, de'gaga anu madeceng ripammulai ri essona Arabae, illa wa qad tamma, sangngadi ripassukku'i ri Puang Allahu Ta'ala. Tidak ada sesuatu yang dimulai pada hari Rabu kecuali itu akan disempurnakan oleh Allah. Oleh karenanya, marlo doangi, mamuare'i iresmikangngi yae masijitta essona Araba, ipassukku'i appalanna to massidekkae. Ipassukku'i appalanna sininna tau mawwakkapu'e ri masijitta. Dan yang kedua, ipassukku'i matti berejama'na masijitta. Dan terakhir, hadirin yang dimuliakan Allah, taparajaika addampeng. Temmakaro cinnata, elo pada alena beliau yang duduk di depan ini, yang sudah ikut berpartisipasi dalam pembangunan proses masjid kita. Iyaro denre nasaba iya tanniaka to Mangai, tanniaka to Maros, de uwissengngi makkeda iga maneng masyarakat ri kampotta he. Wettunna ro denre tama alena to malebbitta, uwasengngi Danramil dari Kecamatan Bantimurung. Uwasengngi. Ternyata nabici mana alena panitiae makkeda beliau termasuk salah seorang yang punya peran besar dalam pembangunan masjid ini. Sukkuruki nasaba mabbaju loreng namarengngerang ri Puang. Pammase ya, pammase. Berarti kunihe weddikki cemburu idi pakkampongnge. Weddingngi cemburu. Makkeda, elo tomi mappakkuro ustaz, tapi de tabbaju loreng. Elo tomi mappakkuro ustaz, tapi madodongi kantongnge. Taparajaika addampeng. Sitongenna riasengnge massumbang malemma. Makkeda Nabitta, "Ittaqun nar walau bisyiqqi tamra." Bentengiwi alemu, makkeda Nabitta, "Bentengiwi alemu pole ri apinna ranaka walau bisyiqqi tamra." Nasaba engkaki massidekka namu sipue'mi koroma. De nakkeda Nabitta namu sibatu koroma. Tapi makkedai, namu sipue'mi koroma, ipake massidekka, ternyata weddingngi mancaji saba ipassalamaki pole ri apinna ranaka. Maganaro ku sipue koroma de muna hagaga? Ustaz, de gaga koroma ku bolaku, tapi engka mua dua sak semmeng. Iyanaro. Iyanaro dua sak semmeng. Nekia, kemampuan ekonomi berbeda. Gangkanna bisa jadi ekonomi kita tidak memungkinkan. Makkeda Nabitta, "Faman lam yajid," makkeda Nabitta, "Faman lam yajid," nigi-nigi tau de gaga apaullengenna massidekka karena faktor ekonomi yang kurang, makkeda Nabitta, "Fabikalimatin thayyibah," mamadaeni tu passidekkata nasaba ette-ette madecetta. Makkeda Nabitta, mamadaeni tu passidekkata nasaba ette-ette madecetta. Aga bettuanna? Akku pale de gaga bantuan ekonomi, madodongmi doitta gangkanna de gaga passidekkata, mamadaeni atu passidekkata ette-ette madecetta. Aja tosi nato mancaji de gaga doi'na napattama, namega to noko'na. Apa engka to makkuro modele'na? Biasanna tiaro megai curitana, de gaga sumbanganna. Oleh karenanya, kunihe, parelluki maggurue. Tong kosong nyaring bunyinya. Oleh karenanya, narekko de gaga doi wedding yassidekkangeng, de gaga materi wedding yassidekkangeng, mamadeni ette-ette madecetta. Tasemangatiwi panitiae untuk patepi masijitta. Aja tosi tapamatei semangatna. Pada-pada ro denre engkalingae. Pada-pada ro denre engkalingae. Urasa-rasa ero pura mette mappakkuro nasesse alena. Ah, naullena je puraka mette makkuro. Oleh karenanya, tanggung jawabta maneng. Sebelum ututu, engka seddi rumus elo urampeangngi. Makkedai anre gurutta, makkedai anre gurutta, narekko elo'ki, narekko elo'ki malewa nyawata tuo ri lebo'na tanae, tapusipai sipa'na tukang parkir e. Narekko elo'ki malewa nyawata tuo ri lebo'na tanae, tapusipai sipa'na tukang parkir e. Maraga iyaro tukang parkir e? Iyaro tukang parkir e maega otona, de'na sombong. Yalai otona tasseddi-tasseddi, de'to nengka namacai. Tukang parkir. Tukang parkir, maega otona, de' nengka nasombong. Tapi sisenna cappu otona yala tasseddi-tasseddi, de'to nengka namacai. Pertanyaan, kenapa tidak sombong dan kenapa tidak marah? Jawabanna, nasaba iyaro tukang parkir e madeceng napahanna makkeda iyaro otoe tannia otona, tapi titipannami to laingnge. Aga bettuanna iyaro? Narekko elo'ki malewa nyawata tuo ri lebo'na tanae, engka laloki yakiniwi makkeda iyaro waramparang engkae ri seseta tannia appunnangetta, tapi titipannami Puang Allahu Ta'ala. Selama yakingngi makkeda titipanna Puangnge, insya Allah malewa nyawae. Gangkanna engka paddoangeng. Makkeda paddoangenna anre gurutta Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari. Makkedai, "Allahumma ij'alid dunya fi yadayya, wa la taj'alid dunya fi qalbi." Makkedai paddoangenna anre gurutta, "E Puang, tapancaji laloi lino ri lalenna parekkekku. Ya Allah, letakkan dunia dalam genggamanku. Wa la taj'alid dunya fi qalbi." Tapi jangan engkau masukkan dunia dalam hatiku. E Puang, tataroi lino ri lalenna parekkekku, aja taputtamai lino ri lalenna atikku. Mengapa demikian? Kalau dunia dalam genggaman, idi matoro i lino. Tapi kapan dunia masuk ke dalam hati, majeppu lino matoroki. Bahkan bisa jadi, kapan dunia itu lepas, bisa jadi akan menimbulkan sakit hati. Lama-lama akan mati, di bawah pohon jati, dimakan alati. Oleh karenanya sukkuruki he. Engkaki hadere syukuran, mario rennuki, nasaba tepuna masijitta he. Magaretta, macantik masijitta, sukkuruki maraja idi pabbanuana Mangai, nasaba engkani masijitta tepu, tanggung jawabta mani makkukkuangnge parakaiwi nennia lisseriwi iyahe masijitta. Oleh karenanya, pada hari ini tidak ada kata yang patut kita ucapkan kecuali kalimat alhamdulillah. Pakulingi, ri lalenna yewe essoe, degaga werekkada sitinaja ripuada sangadinna kalimat alhamdulillah. Saya kira mamadeni ero sempa irampe ri lalenna kesempatan malebbi ewe. Nekia sitongenna harapanna ro denre ketua panitiae, nelorengnga mabbicara, iyapa upaja narekko engkani Pak Bupati. Nekia maitta-ittana sedding tettong, utajeng-tajengi moni sirenewe de gaga lalo. Nekia kuniro monro akessingenna panitiae, karena selalu ada solusi. Sebelum menre denre, napoadangi alena to malebbitta anggota DPRD, Pak Andi Irfan, makkeda siap-siapki kanda, selesai amme matu Ustaz Agus na de'pi gaga Pak Bupati, idi tu patterui ceramai. Oleh karenanya, insya Allah, sambil menanti kedatangan alena ajjuara malebbitta Bapak Bupati Maros, kita akan mendengarkan juga nantinya sambutan dari alena to malebbitta, tapi ala kulli hal, engka manekki hadere maddeppu-deppungeng ri lalenna kesempatangnge. De' gaga laing akkatta, sangadinna mamminasaki barakka pole ri Puang Allahu Ta'ala, dan yang kedua maddararingngi ri Puangnge, marello doakki ri Puang Allahu Ta'ala, bara kuaga iyae addeppu-deppungetta merupakan langkah awal untuk patuoi masijitta. Insya Allah, dengan semangat dan kehadiran kita semua, ini akan mendatangkan kebaikan dan keberkahan kepada kita semuanya. Saya kira iyanaro sempa urampe ri lalenna kesempatan malebbi ewe, mamuare'i addeppu-deppungetta namaseki Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum ututu, eloka rampeangekki werekkada ogi. Nasaba mega bosara yolo he, penasaran mupa seddi makkeda aga lise'na. Nasaba de' nafita, tapi mudah-mudahan engka iyaro matu usappae. Maraga iyaro idi napahangi pole ri adanna ogie. Makkedai adanna ogie, narekko engka punnai gelli, nalawa cacca ininnawa, risamponi batu malepang. Senge'ka ri mulawenni, nakubali senge' tokki ri giling tinrokku, mau mareppa bulo-bulo, namarunnu aju tabu, teppaja tokka massenge'. Senge'ka nasaba golla, nakubali senge' tokki nasaba labbu, nato siaggalettereng ri kalukue, nato siruntu ri onde-ondewe. Mudah-mudahan engka yaro. Narekko engka manu lai, narekko engka manu lai massaleppang tekkotara, karia-ria mattarata, tikkengi mucodo'i, elo itu mabbitte. Narekko engka ana' kallolo, karia-riani mabbenni, obbi'i mutana madecengi, jakkamma elo'ni mabbaine. Narekko engka manu' komba karamettasa, macora lali'na natuli makkoto, gattungengngi ampoti, gattungengngi baka, elo itu mattello. Narekko engka ana' dara iyarega janda, macorani gencunna natuli makkelong-kelong, attangkerengngi narekko engka maddutai, jakkamma macinna toni botting. Saya kira demikian, kurang lebihnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wa da'watu wal irsyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.